rikha. Amwi tabuk jotoi kuno final phaiyajak, chwng chini o decision tongjak, bubagra phaiwi mankha in written, bo samani pore se chwng thungnai. Chwng pura jotono kha thonwi phaijak, paithak jora chwng kaisa chini je chobani o result maya sak chwng phutuya hinwi jotono phaijak, chwng tabuk tongnai, tabuk chini je 2-25 borok tongnai. Hambai, media person no. Borok nukra no media person no nukra tini. Tini o hatai bazar o chwng tini Tiprasa rok. Chwng tini kutung kutung khai, mane, tamo hinai gari gura. Chwng kosto wngo, tong tong chwng phailaikha chini choba ba. Karon khe chwng nugo, chini bubagra se jaga chaya nungya khe tini chini bagwi choba khai tongmani khai. Chwng hai borok chwng tang tongmai wngnai. Chini chwng abono chwng sana muchungo, borok naidi chwng thanai bosor kisu bosor kaisa kainwi borok chwngno khwna tini thwngwi tonikha chwng abo chwngno saimano chini Tiprasa rok. Kintu tabuk tini chini government India tini, chini bubagra no phone khaikha, phone khaima pore chini bubagra thangpaikha thik, thangpai phano chini bubagra chwngno je somoi phano sawi asa chwng oro tongnai, abo written o je somoi rwui chwngno rikha khe chwng tongnai, abo bubagra saikwlang thango je ang ok khela thamani, ok khela khe no phainai, phai chwng bai pal baksa khe positive wngkha khe chwng bai baksa celebrate khainai hinwi. Ang koinai chini joto chwng tini oro naisinglai tongo chini bubagra. Khajani warriors rokno.